Ngibingelele kuwe mlaleli, ngiyathemba uthaphila-ke. Mina ngizocela kuwe-ke laphana-ke ukuthi-ke mangabe usamusha-ke kulona-ke leli khasi-ke leli-ke wenze okulungile-ke laphana-ke ungixhase-ke ucindezele-ke ibhathini subscribe nje, akubizi imali, kumahhala nje ukhishini esanti-ke elimnyama-ke leli-ke khona uzokwazi phela ukuthi-ke uthole nezinye-ke iy'ndaba-ke ezintsha-ke nje engizobe ngiyifaka kulona-ke leli khasi leli-ke kusukela-ke manje-ke ukuze ngaphuzi izindaba ngenze njengamanje ngawucindezela-ke ibhathini subscribe njengamanje-ke. Udaba kulethele lona-ke namhlanje-ke laphana kithi-ke MK isiphinde yagila-ke i-EFF kabi-ke laphana-ke ithatha-ke ilunga layo-ke laphana-ke ilunga-ke elamemezela-ke ey'nsukwini ey'dlule-ke lamemezela ukuthi liyashiya-ke phansi-ke kwi-EFF-ke laphana ukuthi-ke namhlanje kwabe sekuvela ukuthi-ke selijoyine-ke i-MK-ke laphana laze lathola-ke nesikhundla-ke laphana-ke kwi-MK-ke laphana. Kodwa angifuni-ke mina ukuthi wezwa ngami uningi, phenduka nje udlala-ke ividiyo-ke yomlisa-ke veza-ke laphana uningi. Mina ngicela phela usizwile-ke le video lengene ema-comment section kuyofika ushiye uvo lakho ukuze nawe ucabangani ngalo-ke lelo daba-ke lolu-ke bese uyangixhasa-ke ucindezele-ke lelo bhathini subscribe nje, akubizi imali, mahhala nje ukhishwa nesenti-ke elimnyama-ke leli khona uzokwazi phela ukuthi uthole nezinye-ke iy'ndaba-ke ezintsha engizobe ngiyifaka kulona-ke leli khasi-ke leli-ke kusukela-ke manje-ke nayo-ke le video-ke awuyithokozele. Siyazizwa indaba sekunjengoba-ke ngangikade ngishilo ngisamagama enkehli, njengoba ngangishilo ngathi u-Advocate Mkhwebane uyeza, asimlinde usefikile-ke manje. Ngangishilo ngathi mina ukusula kukaHlophe khona into ephekwayo uBhasobhe, njengamanje uzoba ukhonvina uMkhwebane kodwa nje khona into ephekwayo. Kunjengoba ngangishilo-ke ingane zakwethu, indaba-ke zithi uMkhwebane manje useyilungu le-MK ngokuphelele. Thina inzwa bethu asiyikhuluma, ngithi nje ngiyayiletha, ngifuna ukuyiletha ayishisa mina ayibanda kusho mina umacekeceke, ngithi nje siyakwamukela Mkhwebane.